Iawn, wel mae'n rili braf bod nôl yn pregethu yma bore yma ar ôl seibiant yn ystod mis Awst. Dwi jyst eisiau diolch i'r gwahanol bobl sydd wedi bod yn arwain yma tra mod i ffwr ar yngwyliau. Ond da ni'n cychwyn cyfres newydd bore yma o'r enw Pobol y Ffordd. Ac yn benodol bore yma, y teitl dwi'n dewis rhoi ar y neges ydy gweld pethau o safbwynt y Meseia. Gweld pethau o safbwynt y Meseia. A'r syniad gyda'r gyfres yma Pobol y Ffordd yw, da ni'n mynd i edrych ar rhai o'r themau yma. Pobol all wneud dim byd heb weddi, pobol mewn cymuned, pobol o orffwys mewn byd o rythr neu mewn byd prysur, pobol halen o goleuni, pobol y Beibl, pobol hael, pobol sy'n fendith i eraill, a ni'n mynd i orffen y gyfres gyda pobol ar dan. A mewn geiriau eraill, y syniad ydy yn y cyfres yma, bod ni'n edrych ar sut mae rhythm bywyd gyda Iesu yw y ffordd i ni brofi be mae Iesu eisiau i ni. Sef, mae Iesu eisiau ni, fel mae Ioan 10:10 yn dweud. Mae Iesu wedi dod i roi bywyd i bobl a hwnnw yn fywyd ar ei orau. Nawr, dwi'n yn gwybod faint ohonoch chi nath weld yr Olympics dros yr haf. Nawr, doedd neb jyst yn gallu troi lan i'r Olympics a jyst disgwyl wneud yn dda, na. Mi oedd rhaid dysgu y gamp, yn doedd. Mi oedd rhaid hyfforddi, mi oedd rhaid gweithio'r cyhyrau. A mae'r un peth y wir am ffordd Iesu. Mae Iesu yn rhoi i gariad i ni fel rhodd, ond wedyn mae Duw hefyd yn rhoi rhythms a patrymau ac yn y blaen i'n bywyd ni. Da ni angen i ymarfer os ydyn ni isio profi mwy ohono fe a tyfu fel Cristnogion. Felly'r syniad gyda'r gyfres yma yw bod ni'n mynd i edrych pa fath o bobl mae Iesu eisiau ni fod a bod ni yn dysgu mwy o'r rhythms yna. Ond un beth i fod yn ofalus gyda, wrth bod ni'n meddwl am fyw fel Iesu. Dwi ddim eisiau'r gyfres yma fod yn gyfres lle da ni just yn inwardly focused arno ni yn hunain. Dwi ddim eisiau y gyfres yma fod yn un lle da ni fel Cristnogion fel navel gazing, yn Gymraeg bola syllio. Dwi'n licio'r cyfieithiad yna am navel gazing. A mae'n hawdd yn dydy ni just bod yn focused ar just yn bywyd ni. Dwi eisiau ni feddwl am sut da ni yn byw i Iesu a sut mae Duw wedyn gallu defnyddio hwnna i ddangos i gariad i'r byd o'n cwmpas ni. Hynny yw, sut mae Duw yn gallu'n ffurfio ni i fod yn fendith i eraill. Sut mae Duw yn gallu siapio ni fel eglwys i fod yn fendith i bobl sydd ddim eto yn rhan o eglwys. So'r syniad yw, bod e'n gyfres fydd yn edrych ar ffordd Iesu, sut da ni'n byw fel pobl i Iesu, bod e gyda ffocws yn edrych allan. Sut da ni'n gallu byw fel pobl i Iesu mwyn y byd. Mwyn byd blinedig o'n cwmpas ni. Nawr, un o'r darnau o llyfr yr Actau sydd wedi sefyll allan i fi ers blynyddoedd ydy'r disgrifiad yma da ni'n cael o'r Cristnogion cynnar yn fuan ar ôl y Pentecost yn Actau Pennod 2. A mae'n disgrifio nhw fel hyn. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw pob dydd. Dwi'n licio sut mae Bible.net wedi cyfieithu hwnna, bod agwedd pobl tuag at y Cristnogion cyntaf yma yn bositif iawn. Mae hen gyfieithiad Cymraeg yn dweud bod gan pobl ffafr tuag atyn nhw.
Mae hwnna wedi creu argraff arno fi. Oedd na rhywbeth am fywyd y Cristnogion cyntaf yma yn neud i bobl o tu allan yr eglwys oedd ganddyn nhw agwedd positif tuag atyn nhw. Nawr, dwi ddim eisiau fel mynd yn negyddol bore yma, ond wath ni fod yn onest, dydy agwedd lot o bobl mewn cymdeithas heddiw tuag at yr eglwys ddim yn positif iawn, nag yw e? Hynny yw, da ni'n aml yn dod ar draws pobl dydyn sy'n gyda agwedd negyddol tuag at yr eglwys. A hynna, weithiau herwydd jyst rhagfarn, ond wath ni fod yn onest, weithiau mae fe'n hollol legitimate, tyfod? Maen nhw wedi cael profiad gwael falle o ymwneud efo yr eglwys. Ond beth ni'n cael fan hyn yn Actau 2 ydy portread o eglwys lle oedd pobl gyda agwedd positif tuag atyn nhw. Oedd yn amlwg fod rhywbeth am bywyd y Cristnogion yma yn ddeniadol, yn attractif i fyd blinedig. Angobaith i efo'r gyfres yma yw yn bod ni'n ecsblorio hyn. Beth yn union am y ffydd Gristnogol sy'n gallu neud e'n ddeniadol i fyd blinedig o'n cwmpas ni. So dyna yw'r weledigaeth gyffredinol gyda'r gyfres, ond fel o'n i'n dweud, yn benodol bore yma, da ni mynd i edrych ar y syniad yma o 1 Corinthiaid 1, bod ni fel Cristnogion fod yn bobl sy'n gweld pethau o safbwynt y Meseia. Felly mae'r darlleniad yn dod o 1 Corinthiaid pennod 1 a dechrau darllen yn adnod 12. A dyn ni ddim yn edrych ar bethau o safbwynt y byd. Mae Duw wedi rhoi ei ysbryd i ni mwyn i ni allu deall yr holl bethau gwych sydd ganddo ar ein cyfer ni. A dyma'r union neges dyn ni'n ei rannu. Dim rhannu ein syniadau doeth ein hunain, ond beth mae'r ysbryd yn ei ddweud. Dyn ni'n rhannu gwirioneddau ysbrydol gyda phobl sydd wedi derbyn yr ysbryd. Os ydy'r ysbryd ddim gan bobl, dyn nhw ddim yn derbyn beth mae ysbryd Duw yn ei ddweud. Maen nhw'n gweld y cwbl fel nonsens pur. Dydyn nhw ddim yn gallu deall am fod angen dirnadaeth ysbrydol i ddeall. Os ydy'r ysbryd gynno ni, mae'r cwbl yn gwneud sens, ond dydy pobl eraill ddim yn ein deall ni. Pwy sy'n gallu honni ei fod yn deall meddwl yr arglwydd? Pwy sy'n gallu rhoi cyngor iddo? Ond mae'r gallu gynno ni i weld pethau o safbwynt y Meseia. So mae'r darn cyfoethog yma o'r Beibl yn siarad am bethau ysbrydol a pwysigrwydd gwaith yr ysbryd glân yn ein bywydau ni. A fe allan ni bregethu am hwnna bore yma o'r adnodau yma, ond pregeth ar gyfer sesiwn arall yn hwyrach yn y gyfres fydd hwnna. Be dwi eisiau ni feddwl amdano yn benodol bore yma ydy yn persbectif ni fel Cristnogion. Achos mae persbectif yn dydy yn newid popeth. Hynny yw, un o'r pethau pwysig wrth i ni gychwyn y daith yma, wrth edrych ar rhythm bywyd gyda Iesu, yw bod ni gyda'r persbectif cywir. Mae yna sawl delwedd allan ni ddefnyddio i ddweud pa mor bwysig ydy persbectif. Un dwi wedi defnyddio'n aml ydy person sy'n edrych trwy binoculars y ffordd wrong, ynddo fe? Chi'n edrych ar yr un peth, ond trwy persbectif hollol wahanol. Neu person sy'n gwylio Match of the Day. Un person yn gwybod y sgôr terfynol a'r person arall ddim. Maen nhw'n byw trwy'r un profiad, ond gyda persbectif gwahanol. A mae'r un peth yn wir gyda pethau Iesu. A'r ddau persbectif gwahanol sy'n cael ei gosod allan yn yr adnodau yma ydy edrych ar bethau o safbwynt y byd ac a gweld pethau o safbwynt y Meseia. So os wnawn ni ystyried i ddechrau gweld pethau o safbwynt y byd.
Nawr, wrth i ni feddwl am bobl sy'n gweld pethau o safbwynt y byd, y camgymeriad da ni fel Cristnogion yn gwneud yw meddwl instantly bod hwnna yn siarad am bobl eraill. Tyfod? Ond nid amdano fi, wel, dwi'n gweld pethau o safbwynt Iesu. Pobl eraill sy'n gweld pethau o safbwynt y byd. Ond hold on am funud. Achos, os ydych chi yn debyg i fi, mae gweld pethau o safbwynt y byd actually yn rhyw fath o disease da ni'n stryglo gyda trwy yn bywyd mewn gwirionedd. Ac yn rhywbeth, da ni angen help Iesu a'r Ysbryd Glân i ddygymod gyda a brwydro gyda trwy yn bywyd. Dwi yn llawer fwy bydol nag yr hoffwn ni fod. Ac dwi wedi cael profiad wythnos yma, really. Os ydych chi isio gwybod beth ydych idols chi, arhoswch tan bod nhw'n cyhoeddi World Tour. A'r stres sy'n dod yn trio cael tocynnau. A bydd rhai o chi'n gwybod bod fi siarad am Oasis nawr. A da ni'n gallu chwerthin yn dydach, ond mae pethau bach. Neu rhywbeth falle sy'n fwy serious nawr, rhywbeth sy'n werthfawr i chi, a bod amgylchiadau bywyd yn newid, a bod yn cael ei dynnu ffwrdd o chi. A sudden reit, chi'n gweld, actually, o'n i'n dibynnu lot gormod ar hwnna, a ddim digon ar Iesu. Un o'r llyfrau nes i fwynhau darllen dros yr haf, ydy'r llyfr yma, Fully Alive, Tending to the Soul in Turbulent Times, gan Elizabeth Oldfield. Oes rhywun arall wedi darllen y llyfr yma? O, na ni, so mae Maggie, na ni. Dwi'n gwybod mae Martin wedi darllen o a Maggie. Llyfr da iawn. A be mae'r llyfr yma yn gwneud ydy edrych ar y gwahanol ffyrdd da ni'n cael yn dadgysylltu, cael yn disconnectio o fyw bywyd yn ei gyflawnder, fel mae Iesu eisiau ni fyw. Ac bod yn llyfr newydd sbon, sydd wedi cael ei sgwennu gan person cymharol ifanc, os ydw i dal yn ifanc, ond bod yn llyfr newydd sbon, mae'r diagnosis yn un hen iawn, sef mae problem y disconnection yma da ni'n profi yn ein bywyd ni, ydy be mae'r Beibl yn ei alw yn bechod. A thema pob un pennod ydy edrych ar un o'r 7 pechod marwol, yr 7 Deadly Sins. Maen nhw'n swnio'n morbid a trwm iawn, ond trystwch fi, mae e'n llyfr da ac engaging iawn. A'r syniad ydy, edrych sut mae pob un o'r 7 pechod marwol yma, rhywsut yn dadcysylltu ni o fyw y bywyd llawn mae Iesu eisiau ni i fyw. So, enghraifft, fel mae un pennod yn sôn am glythineb, gluttony, pan da ni yn falle'n goryfed, neu gorfwyta, neu gorsgrolio ar social media, yn yw ffordd da ni'n nymio yn hunain rhag wynebu reality bywyd. Mae pennod arall yn trafod balchder. Y syniad yma, dwi yn annibynnol, dwi'n gallu sortio'n holl broblemau allan fy hun, yn hytrach na ildio a bod yn rhan o gymuned a byw fel mae Duw wedi dymuno ni i fyw mewn cymuned ac yn y blaen ac yn y blaen. A mae'r llyfr yn, fel mae lot o lyfrau arall yn dweud, yn sôn am pechod, nid yn gymaint fel rhywbeth i sort of sheimio ni, ond yn hytrach fel, gweld e fel afiechyd, fel salwch sydd wedi syrthio arno ni i gyd. A mae beth da ni angen ydy iachad o'r salwch yma sydd wedi syrthio arno ni. Iachad gan Iesu sy'n dod a iachad dofn ysbrydol ac emosiynol i ni. A weithiau mae delio gyda ffordd da ni'n gweld pethau o safbwynt y byd yn gallu bod yn boenus, yn dydy.
Mae delio gyda reality bywyd yn gallu bod yn boenus. Mae delio gyda'n emosiynau yn gallu bod yn boenus. Pan dwi yn mynd yn stressed, neu pan dwi wedi gorflino, mae chwalu, dwi'n eitha di-newid, really. Mae chwalu pecyn o digestive biscuits yn haws na actually wynebu yr issue, dydy. Neu mae doom sgrolio ar Facebook yn hwyr yn y nos yn haws na, tybod, darllen y Beibl. So doom scroll ar Facebook dwi'n neud, tybod. A da ni gyd, chybod, tybod, dwi'n siŵr bod chi gyd yn wahanol i fi, ond chi'n deall beth dwi'n trio deud. Mae angen i ni gael help yr Ysbryd Glân yn does, i droi o weld pethau safbwynt y byd, i tiwnio mewn mwy yn rhythm Iesu. Edrych bethau y safbwynt y byd. Achos mae edrych ar bethau safbwynt y byd, mae e dim ond yn delio gyda'n problemau ni ar yr wyneb yn dydy. Hynny yw fe wneith bita pecyn o fiscuits, wneith e wneud i fi deimlo bach yn well am hanner awr. Ond dwi ddim yn delio gyda'r issue go iawn, na di. Wneith jyst bod yn flin efo rhywun am eiliad, wneith e roi rhyw hit i ni o rhyw hormon, y Robin i'r doctoriad yma ddweithio chi pa hormons. Wneith e wneud ni deimlo well am bach, o dwi ddim yn delio gyda'r issue na, dwi. Dwi ddim yn delio gyda y salwch yma sydd ar ein calon ni. Mae'r Beibl yn galw yn bechod. Mae Iesu ar y llaw arall yn delio gyda'n enaid a'n emosiynau ni ar y lefel ddyfna. Ddim placebo mae Iesu wedi rhoi. Mae Iesu yn surgeon. Mae e wedi mynd i'r afel efo problemau yn calon ni. Mae e wedi mynd i'r afel a problemau yn henaid ni. A dwi'n pregethu hwn i fi fy hun gymaint a unrhyw un arall. Dim ond wythnos yma, dwi wedi dechrau darllen llyfr newydd wythnos yma. Ac es i'n rili herio, jyst yn pennod gyntaf'r llyfr yma, oedd yn dweud bod yna'r fath beth a pobl sydd wedi bod yn Gristnogion ers blynyddoedd, falle ers degawdau, ond sydd ddim yn wedi eiddfedu. A pan o'n i'n darllen y bennod yma, o'n i'n teimlo bod fi'n darllen amdano fi fy hun. A dyma'r stori nath wneud i fi chwerthin, ond hefyd wneud i fi sylweddoli, bod fi, os neb arall, angen mynd yn ddyfnach gyda Iesu. Ac y llyfr yw, falle bod rhai yn chi wedi darllen, Emotionally Healthy Spirituality gan Peter Scazzero. Without that kind of change, we're likely to find ourselves trapped in a spiritual rut, similar to the one Jay, one of our church members, once described to me. I was a Christian for 22 years, but instead of being a 22-year-old Christian, I was a 1-year-old Christian 22 times. I just kept doing the same things over and over and over. A pan nes I ddarllen hwnna'n meddwl, wow, mae hwnna yn rhy wir amdano fi. Os ydyn ni o ddifri am fynd yn ddyfnach yn rhythm gyda Iesu, os ydyn ni o ddifri ynglyn am fynd yn ddyfnach efo Iesu tymor yma, mae angen i ni stopio wneud yr un peth, yn does? Maen nhw'n dweud, mae'r psychologists yn dweud, the definition of insanity is doing exactly the same thing but expecting a different result. A mae'n un beth yn wir yn y bywyd Cristnogol. Os ydyn ni eisiau gweld newid neu shift yn yn taith efo Iesu ar lefel personol neu fel eglwys, mae rhaid i bethau newid yn does.
Ond dyw e ddim yn hawdd, ond gallwn ni annog yn gilydd, a gallwn ni gofyn am help yr ysbryd glân. So, be da ni yn chwilio amdano ydy bod ni yn dod mwy a mwy yn gweld pethau o safbwynt y Meseia. A dwi'n meddwl mae hwn yn un diffiniad da o beth ydy Cristion. Mae yna sawl ffordd allech chi ddiffinio be ydy Cristion, ond dwi'n meddwl bod hwn yn un ohonyn nhw. Bod Cristion yn rywun, fel mae'r adnod yma'n dweud, sy'n gweld pethau o safbwynt y Meseia. Nawr, yn ei lyfr Making Sense of God, mae'r awdur Tim Keller yn dadlau fod yna 3 ffactor sy'n helpu pobl ddod i ffydd yn Iesu. Okay? So, y ffactor cyntaf yw bod e'n neud sens intellectually. So, bod rhywun yn sort of, mae hwnna'n neud sens. Fydra i weld bod e'n neud synwyr. Ond mae Tim Keller yn dweud, wel, i rywun droi at ffordd Iesu a byw bywyd gyda Iesu, mae angen mwy na just bod e'n neud sens intellectually. Achos, tybod, dwi'n gallu deall Marxism intellectually, ond dwi ddim yn cael rownd y lle yn gwisgo beret. Tybod, mae rhaid iddo fo wneud sens emosiynol a diwylliannol hefyd yn ôl Tim Keller, a dwi'n gallu deall hwnna. Os chi'n meddwl am y peth, tybod, da ni'n byw mewn oes yn anffodus, yn fy marn i, anti-intellectual. Da ni'n byw mewn oes post-truth, lle mae pobl yn mynd ar sail vibes. Chi'n clywed pobl yn dweud hynny eto? Vibes. Pobl yn mynd ar sail fel vibes rhywbeth yn fwy na actually ydy yn wir neu beidio. Na, mae'n drist bod ni'n byw mewn oes felly dwi'n meddwl, ond mae'n wir yn dydy, tybod? A mae'n amlygu i chi sy'n dilyn gwleidyddiaeth, mae'n amlygu hi yn gwleidyddiaeth America ar hyn o bryd, tybod? Tybod, ydych chi'n hoffi vibes Kamala Harris neu vibes Donald Trump? It's all about the vibes. A dim lot ynglyn â substance, be mae pobl actually yn credu ac yn dweud. Ond, dyna'r oes da ni'n byw ynddo. Ac felly dyna pan bod e yn bwysig bod ni'n dangos i bobl fod Iesu Grist, bod e ddim jyst yn wir, ond bod e yn neud synwyr emosiynol i bobl. Bod e'n neud synwyr diwylliannol i bobl hefyd. A meddyliwch am y peth fel hyn. Dwi ddim wedi cyfarfod... Actually, dwi'n meddwl bod hwn yn wir, ond os di o ddim, dewch i gywiro fi ar y diwedd. Ond dwi'n meddwl am y gwahanol bobl sydd wedi dod i ffydd yma yn Caersalem, a'r pobl da ni wedi cael y fraint o'i bedyddio. Yn tystiolaeth, dim un ohonych chi, da chi wedi dweud bod pregethu amazing fi wedi bod yn help i chi ddod i ffydd. Ond, mae pob un ohonych chi, dwi'n meddwl, wedi deud fod y gymuned yma wedi bod yn bwysig ar taith eich ffydd chi. A pan fyddwn ni'n cyrraedd y nefoedd, dwi ddim yn meddwl na chi cyfarfod unrhyw un sydd yn y nefoedd achos bod nhw wedi colli argument gyda Cristion. Ond, dwi wedi cyfarfod lot o bobl sydd wedi dod i gasgliad am Cristnogaeth, positif a negatif, oherwydd sut mae Cristion wedi wneud iddyn nhw deimlo. Ac felly, bod cyhoeddi y gwirionedd, sort of intellectually yn bwysig, mae yr ochr emosiynol a diwylliannol yn bwysig hefyd, yn dydy? Mae'n bwysig bod ni'n dangos yn y ffordd da ni'n caru pobl, yn y ffordd da ni'n trin pobl, yn y ffordd da ni'n neud i bobl deimlo. Mae hwnna'n rhan o ffordd Iesu, yn dydy? Ffordd o dangos cariad Iesu i bobl. A dyma mae Tim Keller yn esbonio lot gwell na fi. Ac jyst i orffen bore yma, dwi am defnyddio Paul, yr Apostol Paul, fel enghraifft
o hyn. Okay? So Paul nath sgwennu y llythyr yma at y Corinthiaid. Mi oedd e'n ddyn oedd yn gwybod i ysgrythurau. Mi oedd e'n gwybod fod y proffwydi ac yn y blaen wedi bod yn sôn fod yna Meseia yn dod. Felly oedd e'n deall y ddadl intellectual. Mae Iesu oedd y Meseia, mae Iesu oedd y ffordd. Ond, nath e hefyd dod i ddeall yr ochr emosiynol a diwylliannol. Yr ochr emosiynol i gychwyn. So, oedd Paul, cyn bod e wedi dod yn Gristion, enw fe oedd Saul. A job e, literally, oedd lladd Cristnogion. Ac nath e dystio i'r ffenomenon rhyfedd yma, y mwyaf oedd e yn arestio Cristnogion, y mwyaf oedd e'n camdrin nhw, y cryfaf oedd ffydd nhw'n mynd. Y mwyaf o Gristnogion oedd yn cael ei arestio a'i camdrin, y mwyaf bobl oedd yn dod i gredu. Y mwyaf anodd oedd bywydau Cristnogion yn mynd, y mwyaf hapus oedd y Cristnogion yma'n ymddangos. So nath Saul weld sut oedd y ffydd Gristnogol yn ei synwyr emosiynol i'r Cristnogion cyntaf. Nath e weld bod ganddyn nhw rhywbeth dofn yn eu calon, oedd ar y pwynt yna oedd e ddim gyda. Nath e weld bod yna rhywbeth yn ei synwyr emosiynol i'r Cristnogion yma. A wedyn y rheswm diwylliannol. Nawr, oedd yn debyg i ni mewn ffordd, oedd Paul yn byw mewn oes lle oedd pobl gyda lot o identities gwahanol. Mi oedd Saul, mi oedd e yn Iddew, ond oedd e hefyd yn ddinesydd Rhufeinig. Oedd e sort of, os bydde fe yn byw ym Mhrydain heddiw, bydde fe gyda sort of pasbort Prydeinig a pasbort Ewropeaidd. Oedd gyda fe sort of best of both worlds. Oedd gyda fe gwahanol identities y gallai fe ddewis fel petai. Ond nath e weld, neu, to carry on with the theme, neu, fel mae pobl heddiw, pan o'n i'n tyfu lan yn y 90s, oeddech chi either yn Oasis neu Blur, neu Take That, neu Boyzone, neu be bynnag, da ni gyd yn cario fel identities gwahanol, dydyn. Rhai yn bwysig, rhai llai pwysig. Ond y pwynt yw, nath e weld fod gan y Cristnogion yma identity gwahanol. Un oedd ddim bach yn cymryd lle i identities eraill, ond oedd rhywsyd yn ddyfnach ac yn fwy ac yn cyfro ac dros popeth arall. A dwi jyst yn sydyn i orffen, jyst eisiau darllen yr adnodau yma. So Paul ei hun sy'n siarad fan hyn mewn llythyr gwahanol, llythyr at y Philippiaid. Mae e'n mynd trwy'r gwahanol sort of identities yma oedd gyda fe. Ces i fe enweidi yn wythnos oed. Dwi'n dod o dras Iddewig pur. Dwi'n aelod o lwyth Benjamin. Dwi'n siarad Hebraeg fel y mae fy rhieni. Roeddwn i'n Pharisead oedd yn cadw cyfraith Moses yn fanwl. Dwi wastad yn licio hiwmor o hwnna. Dwi'n dychmygu be os bydde Paul yn Gymro, tybod. Fydda fe es i'r Eisteddfod yn wythnos oed. Dwi'n dod o dras Cymreig pur. Dwi'n aelod o deulu Dafydd Iwan. A dwi'n siarad Cymraeg fel mae rhieni. Roedd fy nhaid yn cynghorydd Plaid Cymru. You get the point. Oedd e'n Iddew o dras pur. Ond. Roeddwn i'n mor frwd nes i mi fynd ati erlyd yr Eglwys Gristnogol. Yn ôl safonau mae'r gyfraith Iddewig yn ei hawlio, doedd neb yn gallu gweld bai arna i. Ro'n i'n cyfri'r pethau yna i gyd mor bwysig ar un adeg. Ond o achos beth wnaeth y Meseia, dyn nhw'n ddau ddim bellach. Does dim byd mwy gwerthfawr bellach na'r fraint aruthrol
o gael nabod fy arglwydd y Meseia Iesu. Dwi'n gallu byw heb y pethau eraill i gyd. Cyn belled y mod i'n cael y Meseia. Sbwriel ydy'r cwbl o'i gymharu a chael perthyn i'r Meseia. A chi'n gweld y daith mae Paul wedi mynd arno fe. Mae'n amlwg bod y ffug Gristnogol wedi gwneud synwyr intellectual iddo fe. Oedd yn gwybod i ysgrythura, oedd yn deall yr argument i gyd. Ond drwy gweld ffydd real y Cristnogion yma oedd yn erlyd, nath e weld synwyr emosiynol perthyn i Iesu. A wedyn, wrth edrych ar identity o perthyn i Iesu ochr yn ochr a'i identities eraill, oedd yn gweld fod yr identity yma o berthyn i Iesu gymaint fwy gwerthfawr a llawn ac yn cynnig yr heddwch a'r derbyniad llwyr yma oedd e'n chwilio amdano. So bore yma ffrindiau, ar ddechrau'r gyfres yma, pobol y ffordd. Yr her i ni, os ydyn ni eisiau cerdded y ffordd yma, ydyn ni'n dechrau'r daith gyda'r persbectif cywir. Ydyn ni'n dechrau'r daith yn bod yn onest a real ynglyn â bod ni yn gweld pethau o safbwynt y byd, yn llawer rhy aml, a mae'n naturiol, mae'n ddynol i weld pethau o safbwynt y byd. Ond ydyn ni'n agored i gael y newid ac i weld pethau o safbwynt y Meseia. Os ydyn ni'n mynd i gerdded yn ffordd Iesu, allwn ni dim ond wneud yn ei ysbryd e. Nawr, dwi'n mynd i gwahodd y band fyny nawr. A mae'r band mynd i dechrau canu y can nesaf yn dawel. Ac os ydy'r daith yma o fod yn pobl y ffordd yn daith, dych chi eisiau mynd arno tymor yma. Gai ofyn i chi fel arwydd o ffydd, os ydych chi'n gyfforddus i wneud, jyst i godi ar eich traed wrth i fi weddio. Os ddim, aroswch ar y sedd, mae hwnna'n hollol iawn, mae rhwngddo chi a Duw. So dwi'n meddwl bod ti unmutio'r band ar y mixing desk. So gawn ni blygu pen mewn gweddi a ysdi'r band eisiau dechrau chwarae'n dawel. Wel, o Dduw Dad, da ni yn cyflwyno'n hunain ar ddechrau'r tymor fel hyn. Da ni jyst eisiau bod yn onest efo ti gyntaf ynglyn â lle yda ni fel unigolion ac fel eglwys, ac yn cyffesu yn bod ni yn llawer rhy aml yn gweld pethau o safbwynt y byd. O Dduw Dad, da ni'n cyfri llawer rhy bwysig weithiau pethau sy'n dda, pethau sy'n iawn yn ei lle, ond pethau fi ddim yn cario ni trwy y dyddiau anodd o Dduw Dad. O Dduw Dad, da ni yn gofyn am dy ysbryd i ni weld pethau mwy o safbwynt y Meseia. O Dduw Dad, da ni jyst yn llawenhau am pawb sydd yma. Da ni'n diolch i ti bod ti wedi creu pob un ohono ni yn unigryw, wedi creu pob un ohono ni gyda identities gwahanol, ond da ni'n diolch hefyd bod ti yn rhoi identity gwahanol i ni fel rhodd, identity fel plentyn annwyl i ti. Felly helpa pob un ohono ni i dderbyn y gwahoddiad yna trwy ffydd, i camu mewn i'r hunaniaeth yna o fod yn blentyn annwyl i ti. Felly o Dduw Dad, helpa ni nawr ymuno mewn can, helpa ni ddod yn nes ato ti trwy Iesu Grist. Amen.